Helo, a blwyddyn newydd dda i chi gyd sy'n ma. Nawr wy yn bersonol newydd gael yn ysbrydoli gan Morgan fyna. Fi siw bod nifer ond o'ch chi'n teimlo'r un peth. Un oed y syni ond yn gadael ar ôl clywed i eiriau fe. Diolch galon i ti am ysbrydoli. Nawr yn dilyn cyhoeddi canlyniadau cyfrifiad ym mis Rhagfyr, mae dinasyddion dros Gymru Ben Balader wedi bod yn mynegi syndod, siom a phryder ynghylch gostyngiad ym nifer y siaradwyr mewn nifer o sirodd a phawb yn trafod i pryderon am y sefyllfa yn Sir Gâr le wy'n byw. Ond ar ddechrau blwyddyn newydd fel hon, wy am osod her i bawb. A ddined blwyddyn newydd, os liciwch chi, yn 2012, i'n cyrraeddadwy. Mae rhaid i ni gyda'n gilydd droi yr egni o bryder sydd gennym ni am y Gymraeg yn egni gwneud trefnus pwrpasol, strategol, polisiol ac ymgyrchol. Yn ganolog i hyn, mae lleisiau ein hymrywiol gymunedau ni, ond tra bod ni'n ymrwymo i'n hyddined flwyddyn newydd ni, mae angen i ni sicrhau fod pobl sydd mewn grym yng Nghymru ar bob lefel o lywodraeth yn addunedu i gymryd cymryfoldeb hefyd. Ar ran pawb o bobl Cymru. Mae diffygion polisiol deddfwriaethol y gorffennol yn dangos yng nghanlyniad y cyfrifiad. Mae'n rhaid i hynny newid ac mae modd i hynny newid. Mae yna gyfle a nawr yw'r cyfle hwnnw. Wrth gwrs, i mi wedi clywed degau o bobl yn sôn wrth ymateb i'r cyfrifiad. Mae ein pobl ifanc ni yw'r dyfodol yng nghyd-destun y Gymraeg. Chi wedi clywed hynny yn y cyfweliadau i gyd, mae'n siŵr. Ac wrth gwrs, nhw fydd siaradwyr y dyfodol, ond mae'r ymateb hwnnw yn anghyflawn ac mewn perygl o wadu cyfrifoldeb yn llwyr. Felly beth am i ni ganolbwyntio ar hynny, ein pobl ifanc ni ledled Cymru? Dim ond atebion economaidd, addysgol a chynllunio a fydd yn sicrhau fod y pobl ifanc hyn yn gallu gweld gwerth yn y Gymraeg ac yn gallu i siarad hi. I gweld hi yn ei realiti bob dydd, gweld hi hunain yn y cyfryngau trwy gyfrwng y ddwy iaith. Defnyddio gwasanaethau yn y gymuned, gwybod bod modd iddynt gael gwaith yn eu cymuned a byw yn eu cymuned. Os y ni am siarad yn hermen pobl ifanc ni, iawn, ond da chi, byddwch barod i gydnabod y pethau sydd angen newid er mwyn sicrhau fod unrhyw obeth gan ein bobl ifanc ni ddefnyddio'r Gymraeg a byw yn Gymraeg yn eu cymunedau. Gallai canlyniad y cyfrifiad nesaf ddangos maint penderfyniad pobl mewn grym i gynrychioli'n cymunedau ni. Beth amdani? Beth am bobl ifanc ac addysg felly? Rhaid y Llywodraeth, ein hawdurdodau lleol a'n pleidiau gwleidyddol fod yn atebol i'r her sy'n ein hwynebu ni gyd. Mae'r Gymraeg yn etifeddiaeth gyffredin i bawb sydd wedi dewis neu Cymru'n gartre iddyn nhw. Mae gennym ni gyd yr hawl i'w gweld hi'n ffynnu, yn datblygu ac yn cael ei diogelu. Am y rheswm hynny, dylai fod gan bob plentyn yng Nghymru yr hawl sylfaenol i dderbyn addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar hyn o bryd, mae yna gwestiynau mawr i'w gofyn ynghyd estyn addysg Gymraeg, ynghyd â mater dysgu ail iaith yng Nghymru. Ac mae'n fater o gywilydd nad yw pobl mewn grym yng Nghymru wedi edrych yn fanylach ar y berthynas rhwng addysg ac economi, gan sicrhau fod modd i bobl ifanc ddefnyddio'u Cymraeg yn eu cymunedau wrth gynnig gwasanaethau i bobl yr ardal. Beth am i ni edrych ar sefyllfa Merthyr er enghraifft, a mae Morgan eisoes wedi sôn am hyn. Yma yn Merthyr, mae'r alwad am addysg Gymraeg mor uchel ag eriod ymysg rieni yr ardal hon. Ac eto, does dim un ysgol newydd wedi ei agor yma ers 1976. Mae'r bobl leol yn galw amdano, ond yw'r awdurdodau lleol ddim wedi darparu. Mae'n rhaid i ni ofyn y cwestiwn yn hwyr neu'n hwyrach, ydyn ni o ddifri? Ydy'r bobl mewn grym yn cymryd cyfrifoldeb? Ein bobl ifanc ni yw dyfodol yr iaith. Beth felly am faes cynllunio? I ni wedi clywed mor bitw yw'r nifer o asesiadau iaith sy'n cael ei gwneud yng Nghymru ym maes cynllunio.
Os yw'r bobl mewn grym o ddifri am eu pobl ifanc ni gael unrhyw obeth o ddefnyddio'u Cymraeg yn y dyfodol, rhaid iddynt gymryd gwir gyfrifoldeb am faes cynllunio heddiw yng Nghymru. Rhaid iddo fod yn ystyriaeth ganolog wrth adeiladu tai, a rhaid i bawb sydd mewn grym yng Nghymru alw i ddatganoli yr arolygiaeth gynllunio i Gymru heddi. Wi'n dymuno'n dda i chi gyda chyfewyd blwyddyn newydd wrth i chi weithio yn eich cymunedau, ond cofiwch am yr agwedd arall i'r adduned. Sicrhau fod y bobl sydd mewn grym yn eich awdurdodau lleol chi yn cymryd cyfrifoldeb, a bod Llywodraeth Cymru yn cydnabod maint eu cyfrifoldeb ac yn bwrwyddi gyda'r gwaith sydd i'w wneud. Rhaid sicrhau fod polisïau yn cael eu gwireddu a bod y Gymraeg yn rhan ganolog o bob maes polisi yn y dyfodol. Rhaid rhoi cynlluniau peilot ymarferol newydd ar waith yn ein trefi a'n pentrefi ni. A rhaid i ni siarad gyda phawb yn ein cymunedau er mwyn cydnabod maint y dasg. A dyma neges i bawb sydd mewn grym sy'n sôn mai ein plant a'n pobl ifanc yw dyfodol yr iaith. Os felly, oedd y llun ymlaen, ewch ati i gynllunio o ddifri ar gyfer y dyfodol hynny. Buddsoddwch, cynlluniwch strategaeth economaidd hir dymor, galwch ar ei ddarlledu gael ei ddatganoli i Gymru, galwch ar ei arolygaeth gynllunio gael ei ddatganoli i Gymru, sicrhewch gysondeb rhwng byd addysg a'r byd gwaith. Mae'r her hwnnw'n perthyn i awdurdod lleol Merthyr a phob un arall sydd mewn grym yng Nghymru heddi. Diolch, Catrin. Rai, mae yna cwpl o cyhoeddiadau dy fi wneud ynglyn â pethau sy'n digwydd dros yr wythnosau nesaf. Digwyddiadau gallwch chi mynychu i helpu symud y peth ymlaen. Ar nos lun, mae cyfarfod rambarth Morgannwg Gwent. Mae hwnna'n digwydd yn tafan Owain Glyndŵr yng Nghaerdydd. Mae'n dechrau am 6:30. Os yna allech chi dod, cysylltwch â fi enwi a gallwch ni trafod pryd all ni cwrddlan. 6:30 nos lun yn tafan yr Owain Glyndŵr mae hwnna, mae croeso i aelodau a pawb. Hefyd mae cynhadledd, disadwn nesaf mae cynhadledd cyngrair cymunedau Cymraeg. Mae'r slogan sy'n gyda ni heddiw, dw i eisiau byw yn Cymraeg, dy ni eisiau byw yn Cymraeg. Dw i ddim jyst yn siarad gwag, dw i ddim jyst rhyw slogan. Fyn hyn, mae'n y dogfen polisi mae'r cymdeithas wedi llunio, manifesto byw ar gyfer cymunedau byw. A beth yw, cynllun gweithredu dros iaith, gwaith a chymuned. Mae copiau draw fyna ar ystondyn o'r polisi y manifesto yma. Cewch chi'n ôl copiau darllenwch e, mae'n llawn o syniadau radical ar sut allwn ni cadw'r iaith Gymraeg. Syniadau mae'n rhaid i Llywodraeth Cymru cymryd sylw ohono a weithredu ar. So mae'r cynhadledd y cyngraedd cymunedau Cymraeg yn digwydd yn Cynolfan y Morlan Aberystwyth ar Ionawr y 12fed. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am hwnna, os ydych chi eisiau dod i hwnna, siaradwch dy rywun draw fan hyn ar y stondyn, gallwn ni trefnu lifts, gallwn ni trefnu be bynnag. Dewch chi siarad gyda ni. Un arall, mae yna sawl rali gyda ni fel siwr fod chi wedi sylwi. Yr un nesaf bydd rali'r cyfrif, safiad Sir Gar, neuad y Sir Caerfyrddin, Ionawr y 14-15 am 11 y bore. Bydd cyfle fyna i llyfnodi y ddined, dwi eisiau byw yn Gymraeg, dyn ni eisiau cael dros 1,000 o bobl i arwyddo'r y ddined yma, dwi eisiau byw yn Gymraeg. Felly dewch i'r rali yn Sir Gar ar y 14-15 Ionawr. Okay, diolch yn fawr.